voici au guidon du Triton Outback 700. Et la dernière nouveauté, on ne peut pas réellement parler de quad baroudeur, mais c'est quand même une machine de tourisme. Les suspensions sont suffisamment fermes pour tenir le cap à haute vitesse. On a un bon feeling dans la direction, même si j'ai remarqué qu'à basse vitesse, elle semble assez lourde. La machine est nerveuse. On remarque qu'elle est courte par rapport à de véritables baroudeurs, ce qui lui permet d'être agile, maniable. Il en est de même pour le moteur, dont les reprises sont sympathiques, vous pouvez le voir. C'est pas un gros quad bateau comme certains. La machine reste fun. On peut la faire glisser facilement, surtout en neuromotrice. On va faire un test de freinage. Ouais. Assez efficace, que ce soit l'avant ou l'arrière. Par contre, pour le freinage couplé au pied, on a du mal à attraper la pédale avec des bottes de crosse. Elle est un petit peu trop relevée, mais bon, c'est souvent le cas. Triton passe à la vitesse supérieure et grimpe en cylindrée pour 2013 avec ce 700 Outback. Un engin compact, finalement pas trop impressionnant car reprenant la base du 400 Outback sorti voilà 2 ans. Et comme il n'y a même pas un marquage pour signaler son nom et sa cylindrée, il se montre très discret. Mais dans son antre, on trouve un puissant bloc monocylindre de 686 cm3. Avant de s'installer à bord, on s'attarde facilement sur une foule de détails et d'équipements dont est doté le Triton. Selles et poignées chauffantes, attelage et prise remorque, marchepied en aluminium, rangement avec prise USB, bouchon d'essence à clé sous trappe, sans oublier tout le classique d'un quad baroudeur au niveau de la transmission avec boîte courte et longue et marche arrière. La face avant avec ses 4 feux lenticulaires rappelle les quads TGB, mais l'arrière est plus original avec de superbes feux à LED. On note les généreux porte-paquets qui assurent également la protection de la carrosserie. On apprécie la belle instrumentation qui ne manque pas d'être complète et offre une bonne lisibilité. Le guidon est protégé par des pare-mains en acier de section carrée qui résisteront à tous les chocs possibles. Le levier de transmission se change à main gauche et celui du mode de transmission s'effectue au guidon droit, de façon classique avec poussoir pour passer de 4-2 en 4-4 et rotation pour le blocage de différentiel. Attention aux distraits car cela passe d'enfreiner et surtout on peut démarrer en prise. De même pour le frein de parking situé à main gauche et que l'on oublie facilement. Le passager a quelque peu été sacrifié. Si la selle dispose d'une rallonge indépendante pour lui offrir une place décente, les marchepieds surélevés sont déportés vers l'extérieur et imposent d'ouvrir les jambes à près de 180 degrés. Dur pour les adducteurs. Le démarrage met dans l'ambiance, non que le moteur soit bruyant, mais l'on sent immédiatement la vigueur du bloc 4 temps dans la sonorité rauque et les montées en régime. La puissance est bien là car on sent le Triton bondir et décoller des roues avant dès que l'on ouvre les gaz en grand. Nos pistes étant roulantes avec des secteurs empierrés, le Outback passe avec efficacité les zones accidentées, mettant en avant ses bonnes suspensions et ses 4 roues indépendantes. On est un peu secoué, mais la trajectoire est précise et contrôlée. Nous ne sommes pas loin du comportement d'un quad sportif, alors que le Triton dépasse pourtant les 300 kg. Les 4 freins à disque sont là pour stopper le quad et l'on se montre séduit par le couplage à pédale qui assure une parfaite répartition sans blocage. Les sportifs trouveront juste un manque de mordant. Sous ces airs de baroudeur suréquipés se cache finalement un frétillant Triton qui n'a rien à envier à certains sportifs et offre l'avantage de proposer différents usages. L'Outback 700 est donc une réussite sur ce plan, très bien motorisé par ce bloc 700 à injection. On apprécie également la bonne intégration des équipements et leur nombre. Ce n'est finalement pas un maxi baroudeur comme on pouvait le penser, mais un super polyvalent qui a juste oublié de se soucier du passager et de la consommation.
blue.